안내 말씀드립니다. 우리 열차는 잠시 후 마지막 역입니다. 마지막 역인 청량리역에 도착합니다. 미리 준비하시기 바랍니다. 오늘도 코레일과 함께해 주신 고객 여러분 고맙습니다. 안녕히 가십시오. We will soon be arriving at 청량리 Station, the final destination of this train. Please make sure you have all your belongings with you when leaving the train. Thank you for traveling with Korail. 이제 몸을 좀 일어나지 않아? 미리 가 있는 게 낫지 않아?